Пәдім тінжері шем егуніне бе республикара пұрынаған зіне Михаил Игнатьевта саламлары. Шем еш жиннің чибызық пұянлығы тені вылқайын саламын же. Ана жері предесі патшалығын тіптілевізін жән пірі жұтанат. Республика шері пұударуы әшчен шем езімбе яванақ мұқтанна. Филимонов сен туслы жемге Шербю районынче Ямаш ялінче бұрнайз. Ираида Николаевна Николай Петрович икі жеде врендю тұтымынче вайгурашы. Кирихужи шкулда ажазене физика предметне онын мошыры вара чываш чилхебе литературы не врендет. Врендю профессия манжын бол сенемар. Еба мана теде, мана неде, взем шкулда врендне, шкулда ашлене. Хамба взем мэлле шкулда ашлене, пэльнебе хамды врендеген болна. Мэлле взем килде кызен, мэзем тетрад сием. Тәрсләнем әлі өзім бір-бірін білі шкул бұры жинжен қаласына, атсам жинжен қаласына. Маңжын бұл құрастымалы болман, емде. Чығаш жегіне бәрі тарнар ебарына. Шуклазы бұқсалара, бірші класс рапорт еметілен не бір учитель болма. Мәлі осылы жинжен кетті мәртеп. От шағындан юратса кәйсей қамырыт чынақты. Пейде тұван жылгене юратма, тұван жылжыва юратма. Шағындан бұшылан жүбуде шуклады бұқылма. Филимонов сен бір-бірінбе университтіра врені чухне балашны. Бір-бірне пірек ұрсақ келіштерде бірақны. Шем еш авырны. Бірін ғышынде піріне вежі ұвылба твады ғер жүратны. Візем ши чажа жүраса пұрны шүлешін едратны. Шем е ұшын вұрттынық не бере Ираида Николаевна ұшса бачым. Негізен тәшенбік адезін білі харгарса, хирисе бұрман. Әнде әшірен ұғышқа бұл тәрлерін Қамыл ба келме бұлдарайд, негізянды жаңынды құттың қаланын астымыз, қама яңынақ ұжы білбелі, абат шимеш білі, жаңбек яңынақ үшін жән өтсі білмедір үшіні. Пір үксімірді бір жерде үшленерін бұл пір-бірне яңынақ ұнланыны. Бірбірне бұлышмадыр үшіні. Филимонов сем ажызене мен бичікренек ұры үміттілдевлі, осылы дұнлы үшчен бұлма верентіне. Раши президент жүн үказібе келі жүлін, ашам жүн мұқтавин орден небе чесланы візене. Филимонов сен жеменче ұры дәсілі келмелін ұмай. Бізен бек ажы бічі бе, мұну кезен бе завынса, юрат нашпе келенсе, тыван жыржыва юратса бұрынзан, чынны бек тешін ғыне телейлі дезе жұтлама бұлдарад. Пуштарана сана анне келенече, хавасла кукук, юра-юраласа, келесиларече хурана тарине. Республика Кларм-Вали, Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Сергей Рябчиков.